Oke, kita sudah di spot. Cari teman lagi. Mudah-mudahan hari ini ada rezekinya. Ya. Lumayan panas hari ini. Hai. Oke, langsung aja kita uncal-uncal. Oh, anang narik. Ya narik cepat. Delak kedulau. Tikau ngapa deh? Oke, strike. Kaget. Aduh. Kaget. Ini dia lakunya. Kaget om. Nyambar. Lagi meleng tadi. Tembus mata. Gila sambarannya. Benar-benar bikin jantungan. Oke, lanjut lagi om. Sip. Mantap. Oke, kita lanjut lagi. Sepatah masih ada.
Oke omku, trip hari ini kita cukupkan dulu. Tidak ada sambaran lagi ya. Ini pun udah sore. Oke, untuk hasilnya, nah, ini dia hasilnya. 1 ekor saja. Cukup lah untuk hari ini. Oke omku, jangan lupa dukung channel saya Yudi DS dengan cara like, komen, dan subscribe agar channel saya bisa terus berlanjut. Oke. Jangan lupa subscribe. Oke, masih juga subscribe. Oke, kamu salam strike dari Kapuasulu, Kalimantan Barat. Mantap.